Per. Ja. Gamla gar. Du Paulsson. Äckle. Per. Ja. Hottepotte. Du Paulsson. Sittelhatte. Per. Ja. Hubblebubble. Du Paulsson. Nihilum. Du Per. Ja. Du stiger. Du Per. Ja. Har du hört historien om tre vise män? Inte jag heller. Du Paulsson. Har du hört historien om lilla grisen? Nej. Du Paulsson. Nej. Vadå nej? Du Paulsson. Du Paulsson. Vet du vad? Per. Ja. Vad fan gör du? Alltså, inget speciellt. Inget speciellt. Bara chilla. Bara. Gragge! Hej Gragge!